Гуп махуэ апщий. Нобэ щӏэнгъуазэ проектым ипкъ иткӏэ иджыри зы лекцэ дыкъеджэнущ. Лекцэм къеджэнур ипэкӏи зэ фызрихьэлӏа, зэ фызэдэӏуа Езауэхэ Мадинэщ. Мадинэ ипэкӏэ къримыхьэлӏахэм фэзгъэцӏыхужынщи, Мадинэ ди университетым щолажьэ адыгэбзэмкӏэ кафедрэм, филологие щӏэныгъэхэм я кандидатщ. Нобэ зи гугъу тщӏыну темэри ӏыхьлыгъэ благъагъэм ехьэлӏа лексикэ жери Мадинэ фӏищар ара? Мадинэ нэгъабэ мис мы ӏуэхумкӏэ, мы темэмкӏэ и кандидат лэжьыгъэр кӏуэцӏригъэкӏауэ щыта. Мейкъуапэ щыкӏуэцӏригъэкӏам, зэрызэхэтхыжамкӏи, езы Мадинэ зэхимых хуэдэу фэ зытедгъэуэнщи, зэрызэхэтхыжамкӏи ӏейуэ ягу ирихьауэ, щытхъушхуэ иӏэу къэкӏуэжащи, нобэ куэду тфӏэгъэщӏэгъуэну, ди гуапэу дынодаӏуэ, Мадинэ, адэкӏэ псалъэр ууей. ӏыхьлыгъэ, благъагъэ, махуэ къэс зэхэтх псалъэу щытхэщ. Ауэ ӏыхьлыгъэ, благъагъэр зы дыдэу пӏэрэ, къарыкӏыр я мыхьэнэр зыуэ пӏэрэ, хьэмэрэ зыгуэркӏэ зэщхьэщыкӏыу пӏэрэ? Цӏыхур, цӏыхум дэтхэнэми езым мы дуней хъурейм и куу зегъэувыжри. Дунейр къызэрибжыр езым къыпкърыкӏ лъэбакъуэхэмкӏэщ, езым, езым къыпкърыкӏыуэщ. Езымрэ къэзыухъуреихьымрэ, сэрэ сыкъэзыухъуреихь дунеймрэ жытӏэнщ. Бзэм и псалъэхэр темэкӏэ гуэшыжауэ уеплъмэ, ӏыхьлыгъэ, благъагъэ гурыӏуэгъуэхэм къызыщӏаубыдэ терминхэм я бжыгъэкӏи, я ныбжькӏи, къэгъэсэбэпыкӏэкӏи нэхъыбэ дыдэрэ узрихьэлӏэхэм щыщщ. Ауэ мы псалъэхэр нэхъ нэхъ емыджахэми зэрыхыхьэм шэч хэлъкъым. Зы гурыӏуэгъуэу, зы гуэху имыӏэу мы къэдгъэлъагъуэ ӏыхьлы, благъэ жыхуэтӏэ терминитӏри зыгуэдмых щыхъуами, щхьэхуэныгъэ яӏэми я гугъу тщӏынуращ адэкӏэ. Иджырей зэманым мы терминитӏри синоним зыхуэхъуауэ, зыхагъэзэрыхьу къагъэсэбэпыр. Лъыкӏэ, лыкӏэ къыбгухьэмрэ бынкӏэ, зэхущытыкӏэ хэхакӏэ гъунэгъу пхуэхъуа цӏыхухэмрэ къызэрыхэдгъэкӏыу щыт псалъэхэр дэтхэнэрами, ди щӏалэгъуалэм къыбжамыӏыфынри хэлъщ. Абы къыхэкӏыу мы терминитӏми къызэрыщыгъэлъэгъуам дыкӏэлъыплъынщ научнэ лэжьыгъэхэм, абыхэм къызыщӏаубыдэж псалъэ гупхэри къэдгъэнэхуэнщ, адыгэбзэм и паремиологием, фразеологием термин гупыр къэгъэлъэгъуауэ зэрыщытми дыкӏэлъыплъынщ. Къэбэрдей-шэрджэсыбзэм и псалъалъэ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ бгъу гъэм къыдэкӏам благъэ псалъэм ехьэлӏауэ итщ свойственник жери. Шагъыр Амин и этимологическэ псалъалъэми мис мыбдеж напэкӏуэцӏхэри къыщыгъэлъэгъуэжащи, апхуэдэ зыгуэрщ итыр. Абы къикӏращ, щхьэгъусэм и лъэныкъуэу, къуэм и щыкъуу, пхъур зыхыхьауэ щыт гъунэгъу пхуэхъуа лъэпкъыр, унагъуэр, цӏыху щхьэхуэхэр, жи. Мы гурыӏуэгъуэм къызыщӏеубыдэр гупсысэкӏэ, псэкӏэ упэгъунэгъухэри уи ныбжьэгъухэри. Шагъыр Амин и этимологическэ псалъалъэм благъэ терминыр къыщелъытэ, гъунэгъуу е жыжьэу уи благъэхэр, мыбыи свойственник псалъэри къегъэсэбэпыр. Ауэ Бгъэжьнокъуэ Барэсбийрэ Бэрзэдж Светэрэ лэжьыгъэ мымащӏэ зэдатхащ этнографием хыхьэу мис мы нобэ зи гугъу тщӏы темэм ехьэлӏауэ. Абыхэм къалъытэр благъэ терминыр блэн псалъэм къытекӏауэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, Цӏыхум и гъащӏэм и кӏыхьагъкӏэ цӏыхущӏэ зригъэцӏыхууэ, благъэщӏэ зригъэгъуэтуэ, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, и зэхущытыкӏэхэр зэӏуищэу, иблэурэ къогъуэгурыкӏуэр. Бгъэжьнокъуэмрэ Бэрзэджымрэ я псалъэм мис мыбы и лъэныкъуэкӏэ мыхьэнэ иӏэщ. Мыр пэжу доплъыр. Блэн, плести, нанизывать жиӏэу ара. Благъэхэр, благъагъэр зэӏуищурэ мис апхуэдэу кърегъэкӏуэкӏыр. Адыгэм декӏэ мыхьэнэ ин благъэм иӏэщ, благъэжь Тхьэм дызыхуищӏ жаӏэу. Зыхэублэнми, ублэнми, блэным, блэнращ я лъабжьэу къакӏуэри, Ара, зыхэшэн, зэгъэцӏыхун, зэгъусэ щӏын, зэгъусэу ӏуэху къегъэкӏуэкӏын, ахуэдэ, ахуэдэ зыгуэрхэр. зэдащӏуращ, гуфӏэгъуэри гузэвэгъуэри зэдагуэшуращ благъэу зэдэува цӏыхухэм. Аращи, мыбы мыхьэнэ иӏэу къыдолъытэри, благъэжь Тхьэм дызыхуищӏри къыщӏагъэсэбэпыр куэдрэ ди зэхущытыкӏэр ди бынхэми быным я быныжым ялъытэу дыкъыздекӏуэкӏарэт жаӏэу хъуахъуэу аращ. ӏыхьлы терминым ехьэлӏауэ къэбэрдей-шэрджэсыбзэм и псалъалъэм мыпхуэдэу итщ, Кровный родственник, родня по крови, лъыкӏэ къыбгухьэ. Шагъыр Амин къызэрилъытэмкӏэ, мы псалъэр хьэрыпыбзэм къыхэтхащ, ӏыхьлы ӏахьлы, кровный родственник, кровные родственники, в кабардинском возможно как ӏыхьлы жи. Восходит к арабскому ахль, родственник, родня, род, семейство. Абазэбзэм ӏахьлы хэтщ, родственник, кровное родство жиӏэу кърагъэкӏыу. ӏыхьлыуэ къалъытэр псом япэрауэ, уи унэцӏэджэгъуу щытымрэ уи анэр къызыхэкӏа лъэпкъымрэщ, анэшкӏэ дызэджэрщ. Мы зы псалъэр мыдейту блэзгъэкӏащи, згъэзэжынщи. Хьэрыпыбзэм къыхэкӏауэ ещхьыркъэпсу ӏыхьлым дэщӏыгъууэ къагъэсэбэпыр ӏэулэд псалъэри, ӏыхьлы ӏэулэд. Нетӏэ и пэм зэрыщӏэддзаращи, благъэмрэ ӏыхьлымрэ синоним зыхуэхъуащ, синониму къокӏуэкӏыр, нобэ къагъэсэбэп жыхуэтӏэм хуэдэпсуэ ӏыхьлы ӏэулэдри къыздокӏуэкӏыр. ӏэулэдыр хьэрыпыбзэм свойственник къикӏыу аращ. ӏыхьлы гъунэгъу дыдэхэм щыщу къабжыр. Адэшри, адэм и анэр къызыхэкӏа лъэпкъыр. Къызыщӏэпкъыу щытмэ, ӏыхьлыхэм лъыкӏэ уи гъунэгъухэм хагъэхьэ. Япэрауэ, мис мыдей къызэрыттхыхам хуэдэу, адэ-анэр, адэшхуэ, анэшхуэр, анэкъилъхухэр, бынхэр, къуэрылъхухэр. Мы гупыр къыхагъэкӏкӏэрэ адыгэхэм къагъэсэбэп лыкӏэ зэпхащ ӏыхьлы лыджанэ жыхуэтӏэ фразеологизмыр. Мыпхуэдэ зэпхыкӏэр кууэ гъэпсыкӏэ зэхэщӏэкӏэ зэпхауэ къалъытэр, гупсысэ зэхэщӏэкӏэ зэпхауэ къалъытэр. Уеблэмэ лъэпкъым нэгъуэщӏыбзэкӏэ зи купщӏэр зумыдзэкӏыфын Жыӏэгъуэхэр къегъэсэбэпыр. Мы жыӏэгъуэхэм нобэ иджыри зыхуэдгъэзэнущ, ауэ иджыстуи япэ тӏэкӏу сищынщи. Лым и лыр мэуз, жытӏэнщ. Къупщхьэм и гъунэгъу лыр мажьэ, жытӏэнщ. Нэгъуэщӏыбзэкӏэ зэбдзэкӏыну иужь уихьэу щытми, и купщӏэр къыпхуэмыӏуэтэжу щытщ мыхэр. Мы терминри ӏэулэдращ зи гугъу сщӏыри, хьэрыпыбзэм къыхэкӏащ. Единоверец, свойственник жиӏэуэ. Иджы ӏыхьлы гъунэгъум къызыщӏиубыдэ псалъэхэм зыхуэдгъэзэнщ. Мис нэхъыбэ дыдэу лъэпкъым къигъэсэбэпыр, нэхъыбэ дыдэу дызыхуэзэ псалъэхэр. Анэ, адэ, урысыбзэкӏэ къарыкӏыр жысӏэнкъым, псоми мыбдежым къыдгуроӏуэри, анэ, адэ, шыпхъу, дэлъху. Дэлъхум дей зы дакъикъэкӏэ сыкъызэтеувыӏэнщи, дэ ди лэжьыгъэм къызэригъэлъэгъуамкӏэ, гу зэрылъыттамкӏэ, дэлъху псалъэр къэзыгъэсэбэпыжу щытыр къэбэрдей адыгэхэм я закъуэщ, адрейхэм сестра брата жиӏэуэ. Сэ сыцӏыхубзщи, си дэлъхум щхьэкӏэ псалъэм папщӏэ дэлъху жысӏэнщ. Ауэ Адрей нэгъуэщӏ щӏыпӏэ щыпсэу адыгэхэм. Шапсыгъым и мызакъуэу дэнэ щыпсэуми, нтӏэ, шапсыгъхэм псалъэм папщӏэ къуэш псалъэращ къагъэсэбэпыныр. Адэкӏэ къызобжэкӏри пхъу, къуэ, анэшхуэ, адэшхуэ, адэкъуэш, адэшыпхъу, анэш, анэдэлъху, анэшыпхъу, къуэрылъху, пхъурылъху, адэкъуэшым Жысӏэнщи, мыдей скобкэм дэту адэшыпхъум, анэдэлъхум, анэшыпхъум и къуэ е ипхъу жытӏэнщ. Унагъуэу зи бын зыгъэтӏысахэр хуабжьу кӏэлъыплъырт и быным ӏэпэгъу хуэхъуным. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мы нэхъ гъунэгъу дыдэу щытхэм яхохьэр уи япэкӏи уи яужькӏи лӏэужьиблкӏэ итхэр. Ахэр нэхъ уи гъунэгъу дыдэ благъэхэм ящыщщи. Бзэм зэрытщӏэщи къэмыувыӏэу зеужьыр. Псалъэщӏэ къыхохьэ. Псалъэ жьы хъуахэр хокӏыж, къэдмыгъэсэбэп. Хьэпшыпхэм я фӏэщыгъэцӏэхэр хокӏыж. Ауэ мис мыпхуэдэ зыгуэрым гу лъывэзгъэтэну сыхуейт. Мыр ди лэжьыгъэм хэдгъэхьащ, щыӏэщ мыпхуэдэ гурыӏуэгъуэ. Реконструкция жиӏэу. Зэгуэр бзэм хэтауэ щӏэрыщӏэу къэгъэщӏэрэщӏэжа псалъэхэр жиӏэура. Дэлъхурыпхъу, дэлъхурыкъуэ, дэлъхурылъху, шыпхъурылъху, шыпхъурыкъуэ, шыпхъурыпхъу. Фегупсысыт, адыгэбзэм щӏэх дыдэурэ дэ псалъэ къыдогъэхъур интерфикс рыр къэдгъэсэбэпурэ. Иджысту кӏыхьу схужыӏэнукъым а псалъэр, племянник, племянница жытӏэу нэхъыжьми нэхъыщӏэми нэгъуэщӏыбзэ къэдгъэсэбэпу, хамэбзэ къэдгъэсэбэпу жытӏэ псалъэхэр ярэби жыдмыӏэу, мис мы Дэ ди бзэм езым и жыпхъэхэмкӏэ, езым и кӏуэкӏэкӏэ къэхъуа псалъэхэр къэдгъэсэбэпыжым щхьэ мыхъурэ? Мыр щӏэуэ щыту къыщӏэкӏынукъым, щӏэуэ щыт зыгуэру къыщӏэкӏынукъым. Сыту жыпӏэмэ, Тыркум щыпсэу адыгэхэм языныкъуэхэм, нэхъыжь дыдэхэм къахуэнауэ къапсэлъу щытщ мы псалъэхэри. Дэ, фэ, зи щӏалэгъуэхэм зэрывублэм хуэдэущ зэрыщытынри, Мис мыпхуэдэ псалъэхэр къызэрыгъэсэбэпыжын хуейм, активная лексикэ, щӏэх-щӏэхыурэ къэдгъэсэбэпу щыт лексикэм зэрыхэгъэхьэжын хуейм егупсысын хуейр псом япэ фэращ. Мы зи гугъу тщӏа псалъэхэм щыщуэ дэтхэнэмкӏэ дауэду зыхуагъазэрэ жытӏэу псалъэмакъыр кӏыхь ӏейуэ зедмыгъэубгъуу щытми, псалъитӏым сыкъытеувыӏэну сыхуейт ӏэмал имыӏэу. Адыгэ унагъуэм и пэм адэм зэрызыхуагъазэу щытар дадэ псалъэмкӏэщ. Къэлъытапхъэщ ар ди адэ псалъэ зэпхам къызэрытекӏар. Гурыӏуэгъуэӏэ ди адэр зэпыувэжурэ дадэ псалъэр апхуэдэ щӏыкӏэу къэхъуауэ бзэщӏэныгъэлӏхэм къалъытэр. Ауэ мы зыхуэгъэзэкӏэр Архаичнэ хъуащ иджырей зэманым. Нэхъыбэуи къагъэсэбэпу щытыр урысыбзэм къытращӏыкӏа папэращ. Дадэ псалъэр зыхуэгъэзауэ щытыр адэшхуэращ. Ар ди адэ псалъэ зэпхам Етпхыну тфӏэфӏу щытми, урысхэм я дед, деда жаӏэу я адэшхуэхэм зэрызыхуагъазэм ирапхыр. Дэ абы ещхьу, дэ къэтпсэлъыр адэшхуэм зыхурагъазэу къапсэлъу щытар дадэжь жыхуиӏэ псалъэра. Нобэ ар къагъэсэбэпыжыххэу щыткъым. Мыдэкӏэ сабиибзэм ущрохьэлӏэр, адыгэбзэм сабиибзэм ущрохьэлӏэ нанэ терминым. Ущрихьэлӏэу щытащ япэм анэм зыхурагъазэу. Иджыпсту нанэ терминыр зыхуэгъэзауэ щытыр анэшхуэхэращ. Анэм зыхурагъазэу нэхъыбэу къагъэсэбэпри урысыбзэм къикӏащ мамэ псалъэращ фощӏэр, ауэ мыбы и къэхъукӏэр зыгуэрми адыгэбзэм тхуепхыну щыткъым. Мыр къабзэу хамэбзэм къыхаха псалъэу щытщ. Мыдэкӏэ анэшхуэм дэ зэрызыхуэдгъазэу щыта нанэжь, ныуэжьхэр хэкӏыжыпэри бзэм Фольклорнэ постановкэ зыгуэр нэмыщӏ, художественнэ произведение нэмыщӏкӏэ дыщримыхьэлӏэу бзэм хэкӏыжыпэри, нанэр, абы нэмыщӏкӏэ бабэ псалъэр, ари урысыбзэм къыхэкӏауэ, зэпхауэ хъуар ди анэшхуэхэращ. Мыдэкӏэ нанэжь, ныуэжь жыхуиӏэр экспрессивнэ, гуемыӏу окраскэ зиӏэ псалъэмакъым хэту къэдгъэсэбэп къудейуэ къэнэжауэ аращ. Цӏыхур зэрыпсалъэ бзэмкӏэ бзэмкӏэщ дунейр зэрилъагъур, зэрыпсалъэмкӏэ, зэрыгупсысэмкӏэщ. Пэжщ, лъэпкъ псоми ялъагъу гурыӏуэгъуэ зыгуэрхэр щыӏэу къыщӏэкӏынщ, зэхуэдэу ялъагъу. Ауэ лъэпкъхэм зы ӏуэхугъуэ гуэрхэм, зы щытыкӏэ гуэрхэм я лъагъукӏэр шэч хэмылъу зырызщ. Ар бзэщӏэныгъэр Языковая картина мирэкӏэ зэджэращ. Нобэ дызытепсэлъыхь ӏыхьлагъым ехьэлӏащ апхуэдэр, шэч хэмылъу, уеблэмэ, нэхъ ӏупщӏ дыдэу ар щыплъагъухэм ящыщ мэхъур. Гупсысэр къызыпкърыкӏ цӏыхум езым къегъэщӏылӏахэр гъэщӏэгъуэну елъагъур. ӏыхьлыгъэри иӏуэтэнущ нэгъуэщӏ лӏэужьыгъуэхэр къигъэсэбэпурэ. Метонимикэ жытӏэми, метафорэ жытӏэми, зэгъэпщэныгъэ жытӏэми, ӏыхьлыгъэр къигъэлъэгъуэнущ соматизмхэм, ӏэпкълъэпкъым и ӏыхьэхэм, зоонимхэм, хьэкӏэкхъуэкӏэхэм я фӏэщыгъэцӏэхэм, фитонимхэм, къэкӏыгъэцӏэхэм, нэгъуэщӏхэми ящыщ хуэдэу. Бзэщӏэныгъэр иджырейуэ зэлэжь унэтӏыныгъэхэм щыщщ мыр, икӏи дэри ди лэжьыгъэм тегъэщӏапӏэ щытщӏауэ щытти, нобэ ар утыку къислъхьэмэ сфӏэфӏщ. Зэреджэр мыбы культурнэ кодщ. Адыгэбзэм къидгъэтӏасэмэ, зэхьэкӏа мыхьэнэ фӏэкӏа сэ нэгъуэщӏ иджыпсту къысхуэгупсысакъым. Фэ мис щӏалэгъуалэхэм мы терминыр адыгэбзэм къивгъэтӏэсэну хуитыныгъэ фиӏэщ. Икӏи зытелэжьапхъэщ. Аращи, зыбжанэ къыхокӏ мыпхуэдэ культурнэ кодуэ бзэм. Деплъынщ мыбы зэрызыпищӏэр ӏэпкълъэпкъым ехьэлӏа лексикэмрэ ӏыхьлыгъэм ехьэлӏа лексикэмрэ. Соматическэ кодыр, ӏэпкълъэпкъым ехьэлӏар. Лым епхауэ мыпхуэдэ псэлъэкӏэхэр диӏэщ. Лъыкӏэ къыдгуохьэ, дилъ щӏэтщ, шэч хэмылъу дызытепсэлъыхьыр ӏыхьлыхэращ. Адэкӏэ, лым епхауэ зыл, лэгъу жытӏынущ. Нетӏэ жыхуэсӏа лым и лыр мэуз, къупщхьэм и гъунэгъу лыр мажьэ, жыхуиӏэ жыӏэгъуэхэр ӏыхьлыгъэращ зэхьэлӏар. Адэкӏэ, къупщхьэ. Ахэр къупщхьэшхуэ лъэпкъщ жытӏынщ. Зы унагъуэ гуэрым, лъэпкъ гуэрым щыщым дыщытепсэлъыхьым дей, адэ лӏэужьыншэрэ лыншэ къупщхьэрэ жиӏэу пытщ абдей. Адэкӏэ псэр, мамэ и псэ, анэм и псэ жаӏэу жыӏэгъуэ диӏэщ адыгэм, быным хуэгъэзауэ, шэч хэмылъу ӏыхьлыгъэщ мыри. Кӏэтӏийм, кӏэтӏий кӏапэ фразеологизмщ. Ар абы и кӏэтӏий кӏапэщ, жаӏэ псалъэмакъым хэту. Бынжэ, бынжэкӏэ зэпхащ ахэр жытӏынущ, зэӏыхьлыхэм щхьэкӏэ. Дзажэ, си дзажэр хитхъауэ сфӏэщӏащ, жаӏэнщ, я ӏыхьлым ехьэлӏауэ псалъэмакъ е хъыбар гуемыӏу зэхахауэ щытмэ. Лъыкӏи лыкӏи зэпхащ. Къуэм и псэр анэм и псэфылъэщ. Анэ и гыбзэ быдз зэхуаку дэкӏкъым. Анэр нэщи, адэр лъэпкъщ. Анэгукӏэ къеӏэри, анэӏэкӏэ къитри, къызитам къысхуищӏащ. Мыхэр псалъэжьщ. Быныншэ адэрэ лы зытемылъ къупщхьэрэ. Мыхэр ӏыхьлыгъэр псори ӏэпкълъэпкъым етпхауэ аращ, ӏэпкълъэпкъым и ӏыхьэ зыгуэрхэм. Бзэм ар ирипхауэ зэрыщытыр къэдгъэлъэгъуэжауращ. Адэкӏэ дыкӏуэнщи, фитонимический код жаӏэр, къэкӏыгъэцӏэхэм зэрепхар. Къудамэ псалъэр дрохьэлӏэ мис мыпхуэдэу, уэрэдхэм, усэхэм къахьауэ, си къудамэ цӏыкӏуу къыскъуэжа жыхуиӏэр сатырыр фощӏэжыр. Къуэпс, а лъэпкъым я къуэпсхэм куэду заубгъуащ, жаӏэнщ. Купщӏэ, кумпкъ, мыр Куэдрэ дрохьэлӏэр лъэпкъым и мыхьэнэр, и купщӏэр къыщагъэлъагъуэм дей къапсэлъуэ. Кӏуэцӏ, зы кӏуэцӏ къикӏа жаӏэнщ. Благъэ хъумэнрэ ху жылэ хъумэнрэ зэхуэдэщ. Благъэри къурэ щхьэкӏэм къыпащӏыкӏкъым. Зи къуэпс зэзымыпэсыж къудамэ, зи къудамэ зэзымыпэсыж тхьэмпэ. Мыхэр псори фитонимический кодым хуэгъэзауэ. Адэкӏэ предметный код щыӏэщ. Хьэпшыпхэр къэдгъэсэбэпурэ благъагъэ ӏыхьлыхэр, хьэпшыпхэм я фӏэщыгъэцӏэхэр къэдгъэсэбэпурэ къызэрыдгъэлъагъуэр мис мыпхуэдэ щӏыкӏэу бзэм къыхощ щапхъэхэр. Зы къупхъэ хуэдэ, зы чысэ хуэдэ, и къуапэщ, и гъуапэщ. Мыр гурылъ гурыгъу бзэщӏэныгъэм зи нэщэнэ лъэпкъхэрауэ жаӏэ зиӏэ лӏэужьыгъуэр. Я псэр зы чысэ, зы къупхъэм къикӏа хуэдэ, анэ и гъуапэ пхъум и бзыпхъэщ, благъэжьрэ дыжьыныжьрэ, етӏуанэлӏрэ ӏуплӏэ ӏуданэрэ. Къуэр унэм и пкъощ, пхъур унэм и щӏэращӏэщ, лӏырэ фызрэ мащэ тӏа яку дэлъщ. Фызыфӏыр унэщи, фыз ӏейр щӏыунэщ. Анэбгъэрэ хъурыфэ джэдыгурэ. Цӏыкӏу щӏыкӏэ къомыгъэшар ин хъумэ къэбгъэшыжынкъым, къудамэу къомыгъэшар бжэгъу хъумэ къэбгъэшыжынкъым, жаӏэ. Адэкӏэ къэтхьри псалъэжьщ, псалъэжьым къыхэщу щытыр псэущхьэхэр, зоонимный код родства жыхуиӏэр, псэущхьэхэм я фӏэщыгъэцӏэ хэтуэ ӏыхьлыгъэ благъагъэ къызэрыгъэлъэгъуа жыӏыгъуэхэращ. Былым къыпщӏын нэхърэ быныфӏ къыпщӏын. Бжэн щынэ къилъхукъым. Хакӏуэ мыхъу жылэ гъэунэхъущ. Благъэ ӏыгъынрэ шы ӏыгъынрэ зэхуэдэщ. Нэгъуэщӏхэри мис мыдей итхэр. Адэкӏэ дунейм и къэхъукъащӏэхэр, дунейм къыщыхъу зыгуэрхэр къагъэсэбэпурэ мыри щхьэхуэу бзэщӏэныгъэлӏхэм природный код родства жари къыхагъэкӏыр. Мывэ къурш мэш трасэкъым. Гъатхэ дыгъэ си нысэ типси, бжьыхьэ дыгъэ сипхъу типсэ. Дунейм къыщыхъу зыгуэрхэр къиӏуатурэ хэтурэ псалъэжьым. Дыгъэ нэпс нэхърэ анэ бгъафэ. Нэгъуэщӏхэри. Аткӏэ, гендерно-возрастной код жаӏэ. Мыр Нэхъыжь, нэхъыщӏэ къызыхэщхэр, ауэ и купщӏэм уегупсысыжмэ, и купщӏэм ухэплъэжмэ, мыр зэхьэлӏар ӏыхьлыгъэрауэ щытщ. Уи адэр фӏамэ, ар уи щытхъукъым, къуэфӏ упӏамэ къыпщытхъунщ. Уи ин жеӏэ, уи цӏыкӏу гъэдаӏуэ, нэхъыжьыфӏ зиӏэ нэхъыщӏэфӏи иӏэщ, нэгъуэщӏхэри. Аткӏэ, Пищевой код жаӏэ, хьэкъущыкъум, ӏэнэм, ерыскъыпхъэхэм тепсэлъыхькӏэрэ ӏыхьлыгъэ благъагъэм и гугъу ящӏыуэ, ахэм щыщу щапхъэ. Унагъуэ ӏэнэ жаӏэнщ, дыщ мэжаджэ ӏэфӏщ жаӏэнщ, къупщхьэм и гъунэгъу лыр нэхъ мажьэ жаӏэнщ, нэгъуэщӏхэри. Адэкӏэ бинарный код родства зэпэщӏэуэ мыхьэнэ зэпэщӏэуэ сыт хуэдэ гурыӏуэгъуэ лӏэужьыгъуэми хэтщ бзэхэм. Адыгэбзэми шэч хэмылъу, мы ӏыхьлыгъэ благъагъэм щепхьэлӏэм дей зэпэщӏэуэ мыхьэнэ зыгъуэтыр псом япэрауэ нэхъыжь нэхъыщӏэм, адэмрэ къуэмрэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, Гуащэмрэ нысэмрэ, лӏымрэ фызымрэ жыхуэтӏэхэр. Мис мыхуэдэ мыдей ит бжыгъэм нэхъ нэхъыбэжи псалъэжьуэ мыхуэдэ зэпэщӏэтыныгъэр къыщокӏуэр, ауэ щапхъэу зытӏущ дыкъеджэнщи, Делэ благъэ нэхърэ губзыгъэ бий, жиӏэнщ адыгэм. Лӏы гурымыкъур фыз гъагъщи, лӏым и гъыринэр гуемыӏущ, жиӏэнщ. Е сэ сщӏэрэ хэчыхьауэ, лӏырэ фызрэ мащэ тӏа яку дэлъщ, жиӏэнщ. Мыр бинарный код родствакӏэ дызэджэращ. Кодхэр зэрыхъур аращ. Нэхъыбэ дыдэу мис мыпхуэдэ щэхубзэкӏэ къэӏуэта ӏыхьлыгъэ благъагъэр абы дыщытепсэлъыхьым дей зэ зэдзэкӏа псалъэхэр къыщыдгъэсэбэпым дей нэхъыбэу ар зытепсэлъыхьыр дауи ӏыхьлыгъэращ. Благъагъэмкӏэ къэдгъэзэжынщи, благъагъэр Сэ нэхъ тегъэщӏапӏэ сщӏыну сызыхуейр бзэрати, бзэм лексикэ къыхэщ зыгуэрхэм сытепсэлъыхьынщи, благъагъэр лӏэужьыгъуэ зыбжанэу, дауи дэ ди лъэпкъми къыхэнэжауэ диӏэщ. Благъагъэр нетӏэ зи гугъу сщӏащи, уи бынымкӏэ, уи анэкъилъхумкӏэ, благъэ пхуэхъуа лъэпкъхэр ар уи благъэщ. Уипхъу зэрысрэ Уи нысэ къызыхэкӏарэ жаӏэр. Абы нэмыщӏкӏэ хущытыкӏэ щхьэхуэ гуэр, хэха гуэр ухуиӏэу гъащӏэм къыбдэгъуэгурыкӏуэ узыхуишэ цӏыху гуэрхэри благъэ къыпхуэхъункӏэ хъунущ. Псалъэм папщӏэ, благъэ ныбжьэгъу жаӏэ. Дэтхэнэми фи унагъуэкӏэ фызэгупсысыжу щытмэ, благъэ ныбжьэгъу фиӏэу къыщӏэкӏынщ. Ар Фэ езым фи лъэпкъэгъуу щытми, лъэпкъэгъу жысӏэм къизгъэкӏ фи бзэгъуу щытми, ар нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къыхэкӏауэ щытми, ахуэдэ благъэ къызэрыфкӏэлъыкӏуэми, фазэрыкӏэлъыкӏуэми шэч лъэпкъ хэлъкъым. Ар ноби лъэпкъым щыхъумауэ щытщ. Ауэ дадэхэм, нанэхэм жаӏэу, сэ сэ слъэгъуащ урыс благъэ диӏэу. Ар лъыкӏэ ди благъэ зыгуэртэкъым, ауэ ныбжьэгъу яхуэхъуауэ, къакӏэлъыкӏуэ благъэ хуэхъужауэ къалъытэ унагъуэу щытащ. Итӏанэ атэлыкъ къан жыхуэтӏэ хабзэхэм благъагъэ къызэрагъэщӏым шэч хэлъкъым. Ар езы ӏуэхугъуэр нобэ лъэпкъым къыдемыкӏуэкӏыжу щытми, фӏыуэ дощӏэ дэтхэнэми. Мис мыбы благъэ зыхуищӏа лъэпкъ, благъэ зыхуищӏа унэцӏэхэр иджыри зэрыгъэблагъэу, зэкӏэлъыкӏуэу зэрыщытыр. Адэкӏэ быдзышэ, быдзышэ благъ жаӏэ, быдзыщэ благъ жаӏэ шапсыгъхэм. Къэбэрдейм зы псалъэкӏэ, зы терминкӏэ мыр къэтпсэлъу щыткъым. Ауэ я быдзышэ зэӏурылъщ жыдоӏэ, быдзышэ анэ жыдоӏэ. Мыпхуэдэри лъыкӏэ, лыкӏэ я благъэм хуэдуэ зэрышэну я щӏэблэр хуимытуэ зэблагъэ зыхуэхъу унагъуэхэт. Адэкӏэ благъагъэ лӏэужьыгъуэщ адыгэм мис мыпхуэдэ къахьу япӏа жыхуэтӏэр. Ипэм щыгъуэ къахьу япӏа иджыпсту щымыӏэу аракъым, бын зимыӏэхэм дощӏэри, адэ-анэншэу къэна ныбжьыщӏэхэр, сабийхэр. Ар зэрапӏыжым дыщыхьэтщ, ауэ ипэм щыгъуэ бын зимыӏэхэм хамэ лъэпкъ ей кърамыгъэхьуэ къуэш нэхъыжь яӏэмэ, къуэш нэхъыщӏэ яӏэмэ, абы ейхэр абыхэм сабий къратурэ ирагъэпӏу щытащ. Хьэлэмэтщ бзэм мы терминыр къридгъэлъагъуэ псалъэ зыри зэрыхэмытыр. Гуемыӏу дыдэу къалъытэу щытащ ахуэдэ сабийр зыхуей хуэмыгъэзэныр. Уеблэмэ сабийм кърамыгъэщӏэхыу унагъуэм яю фӏэкӏа имыщӏу ахуэдэу къагъэхъурт. Бзэм хэтщ мылъхуадэ, мылъхуанэ, адэнэпӏэс, анэнэпӏэс жыхуиӏэхэр. Ауэ езы нану цӏыкӏум ехьэлӏауэ зыри хэкӏыжаурами, хэмытыхаурами сщӏэкъым, ахуэдэ псалъэ зыри хэткъым. Упсэу, Мадинэ, мы жыпӏахэм сигу къагъэкӏыжауэрэ а дадэжь нанэжьым теухуауэ зы щапхъэ къэсхьыну сыхуейт. Мис мы нобэрей Къэбэрдейм исхэм дадэжь нанэжьыр диӏэжкъым жыпӏащ, къэдгъэсэбэпыжкъым, пэжщ, ди бзэм хэтыжкъым, ауэ къэбэрдей хьэжрэтхэм нобэми зэрахьэр. Абы и щапхъэу си ныбжьэгъу щӏалэ и цӏэр Алмирщ, Дзасэжьхэ ящыщщ. Езыр Куэшхьэблэ дэсщ, Куэшхьэблэр ар Къэбэрдей хьэжрэт жыхуаӏэра атӏэ. Абы сэ зыбжанэрэ и адыгэбзэм хэту си дадэжьыр жиӏэурэ къипсэлъу зэхэсха. Ар щӏыжысӏэращи, мыр ди бзэ щыхэкӏыжар дыгъуасэщ, мы къэпсэлъыкӏэхэр. Аращи, мыри къыхэдгъэхьэжу щытмэ, мыри зы Мыр ӏэмал имыӏэу хэтын хуейуэ соплъ мы псалъэхэм, мы псалъэм мом, поп жаӏэ инджылызхэми, урысхэми мамэ, папэ жаӏэ, ауэ дэ адэ-анэ щыдиӏэкӏэ, дадэ, нанэ щыдиӏэкӏэ, итӏанэ мыбдежым де гу зылъыстар. Нобэр къыздэсым тӏэкӏу дыщоуэ мы си нанэ, си нанэ дыщэ жиӏэ уэрэдыр щыжаӏэм де анэшхуэм хуахь занщӏэу уэрэдыр. Ар анэшхуэм и дэ клипхэри трахауэ Щоджэнцӏыкӏу Алий усэр зыхуигъэпсар и анэращ. анэрат зэпсалъэр. Тхьэбысым Уэ Умари пщӏэжрэ? нанэр зыхуитхар и И анэращ. анэрат. Мыр нобэ дэ нанэу къыдгурыӏуэ хъуа щхьэкӏэ, мыр анэхэращ зыхуатхауэ щытар, усэри уэрэдри. Мыбы, мыбы нэгъунэ дей нобэ дыщоуэ къэбэрдей адыгэр, аращи, мы уи лэжьыгъэм ар наӏуэ зэрищӏыр куэду щхьэпэу соплъ, Мадинэ. Дадэ псалъэр къызытехъеикӏар димрэ адэмрэ зы хъущ абымикӏи дадэ хъуащ жыпӏэу къысщыхъуа. Адэ псалъэ димыӏау къикӏыр абы. Адэ псалъэ димыӏауи? Нтӏэ. Дадэ псалъэра димыӏар? Хьэуэ, зэрызыхуагъазэу зэреджэ псалъэр ди адэ жаӏэурэ, а ди адэр нэхъ гъэкӏэщӏауэ, гъэкӏэщӏауэ дадэм хуэкӏуэжу аращ. Ди адэ псалъэ зэпхар гъэкӏэщӏауэ дадэм Адэри хуэкӏуэжу аращ. диӏащ. Ди адэр зы хъущ абымикӏи дадэ хъуа, нанэр данэ хьэмэ хъуарэ ди анэ жыӏэу. Сыт щыгъуэ улажьэу щытми, узэлэжьынрэ къэптӏынрэ куэд ӏей щыӏэщ. Аращи, мыпхуэдэ зыгуэрхэр, мыпхуэдэ къэпсэлъыныгъэ зыгуэрхэр мы щӏалэгъуалэм щӏахуэгъэзар лъыхъуэн папщӏэ, мис мыпхуэдэу упщӏэ ятрэ и жэуапыр къалъыхъуэн папщӏэ. Тӏэкӏу щӏэсхъуну. Мадинэ, ди адэм гъэкӏэщӏауэ ди адэм, адэм хуэгъэзар гъэкӏэщӏа хъури, Дадэр жиӏэр хуэкӏуащ жиӏэр Мадинэ езым и щӏэныгъэкӏэ утыку кърилъхьакъым, щӏэныгъэу ауэдэ утыку илъщи, Амин, Шагъыр Амин сымэ утыку къызэралъхьамкӏэ ар и тегъэщӏапӏэу Мадинэ жиӏэ къудейщ бзэкӏэ. Гурыӏуэгъуэ? Ауэ мыбы къысхуагъэ, мыбы мыр хэмыхьэми хъунщ мыр. Мыр иджы Мадинэ икӏи икъуэдийкъым, икъуэдийми си фӏэщ хъукъым. Сэ Амин жиӏэри псалъэм папщӏэ зэхуэдэ дыдэу къэслъытэкъым, ауэ мы дис мы нобэ аракъыми мы ӏуэхур. Щӏимыкъуэдийр си фӏэщ хъукъым Мадинэ езыр абы и телъхьэ дыдэу. Анэр нэм хуэдэщ, адэр дэм хуэдэщ жыхуиӏэм абыи нымрэ дымрэ зэрызэтехуэр зыгуэру епхауэ пӏэрэ абы хьэмэ ар иужькӏэ къэдгубзыгъыжауэра? Елъыт, мыр творческэ ӏуэхуу пӏэрэ, творчествэ лъэпкъым хилъхьауэ пӏэрэ, ным, нэр, дым, дэр, ауэ ипэкӏэ дгъэзэжынщ, ипэкӏэ щыӏа лекцэхэми макъхэм мыхьэнэ псоми зэраӏар ипэм къыщыщӏэдзауэ, дауикӏ, куэд дыдэщ. Псалъэщӏэ бзэм къыщыхыхьэм дежым а псалъэм къызыщӏиубыдэнур мыхьэнэкӏэ нэгъуэщӏ зы псалъэ гуэр ди бзэм къыхэкӏыу къытхуэмыгъэсэбэпура къыщӏэкӏын е димыӏэура къыщӏэкӏын. Ар къызгурыӏуэну псалъэм папщӏэ, мис мы технический прогресс жыхуиӏэм зиужьурэ, мис мы слайд жыхуиӏэхэр къэдгупсысати, слайдыр ди бзэм зэрыхэмытри емыкӏукъым, къэзыгупсысам и бзэм къыхэтхри слайдкӏэ дэри доджэ, ауэ ӏыхьлы псалъэр хьэрыпыбзэм къыхэкӏыу адыгэбзэм къыщыхыхьакӏэ лъыкӏэ къыдгухьэм зы псалъэ гуэр лей къыхуэгупсысауэ димыӏауэра хьэмэрэ? Жысӏэн. Жызоӏэ-тӏэ. Ар сэ си гупсысэщ. Хэтщ. Хэтащ, хэмытыжра. Мис Мадинэ, Мадинэ и лэжьыгъэм къыхощыр ар, ауэ Мадинэ абдей фӏыуэ тригъэчыныхьаӏым е ауэду зыгуэр нэгъуэщӏ ӏуэхукӏэ гу лъитэри, мы иджысту жысӏэнкӏэ лъитауэ къыщӏэкӏынукъым, сщӏэӏым. Хэтщ, дилъщ щыжытӏэм дей, дил щыжытӏэм дей, ди къупщхьэ щыжытӏэм дей ара. Хэтащ. Дилщ, ди къупщхьэщ, дилъщ жыхуэтӏэр ара. Анэшымкӏэ мыр жаӏэу щыта, лыр фыфейщ, къупщхьэр дыдейщ жаӏэу щыта, иджы ар лъэпкъ. Иджы псалъэм папщӏэ, уэ теухуауэ сыпсалъэм, Азэмэт, Мэрзейхэ теухуауэ псалъэм щыӏ, иджы Мэрзейхэ хуегъэзэкӏам къупщхьэр фыфейщи, лыр дыдейщ жаӏэфыну уэ уи анэшхэм. Ауэдуи жеӏэ адыгэм. Иджы лыр, лъыр, къупщхьэр, аращ. Иджыпсту зэрыжыпӏащи, Мадинэ, мис мы дядэ жыхуиӏэр дадэ щӏэхъуауэ щӏыхуагъэфащэр, дадэ жыпӏэу къэпсэлъу щытмэ, нэхъ къэпсэлъыгъуафӏэ Нэхъ мэхъурэ. гъэкӏэщӏа хъуура? Нтӏэ. Ди адэ жыхуиӏэ псалъэ зэпхар дадэм Ар нэхъ гъэкӏэщӏауэ бзэу хъуам хуэкӏуащ. я хабзэщ ар. Цӏыхум нэхъ тынш зэрыхъунум хуэдэу сытри кърегъэзэгъыр. Иджы а гупсысэм дыкъыпкърокӏ абыжми си гупсысэр здэкӏуэр мыра. Мис мы нобэ мыбдей щӏэсхэм щыщу си фӏэщ хъукъым зыри къыфхэту ар ауэ зэхэзымыха. ӏэнэм дей зэры ӏуэхур зэрыгъэцӏыхуным нэса нэужькӏэ, уи анэшыпхъу сщӏэрэ зыгуэрхэм я бын сытми зыгуэр щысу щытмэ, си двоюроднэ, си двоюроднэщ ар абдей щызэфӏокӏыр. Мис иджы упщӏэращ, упщӏэр мыра. Ар двоюроднэм щӏыхуэкӏуар, а къэпсэлъыкӏэр ди бзэм щӏыхэхуар, мис мы къуэшырыкъуэ, шыпхъурыкъуэ, шыпхъурыпхъу жыхуэпӏэ къомыр жыпӏэ нэхърэ, Двоюроднэ жыпӏэщ нэхъ тынш мэхъур. Аращи, мис ауэдэ щхьэусыгъуэ гуэр нобэрей ди адыгэбзэм ауэдэ псалъэ дахэхэр, ауэдэ псалъэ дызыхуэныкъуэхэр щӏыхэмытыжыр. Двоюроднэм егъэтынш пэжу, нэхъ псынщӏэу къыбжьэдокӏыр, нэхъыбэрэ зыхэтхыу дыщытщ, ди тхьэкӏумэр есащи, дэри къыджьэдэлъэтыным яужь дитщ, ауэ двоюроднэм егъэмащӏэ, егъэцӏыкӏу, егъэлъахъшэ. Сыткӏэ уи двоюроднэми къэтпсэлъкъым. Дыщхьэхыура щхьэусыгъуэр? Щхьэхынагъэра? Сщӏэкъым нэгъуэщӏ абы щхьэусыгъуэ иӏэу. Нтӏэ, адыгэ, адыгэу хъуар дызэблагъэу, ӏыхьлы дызэхуэхъуу, дызэкӏэлъыкӏуэу, дызэрымыгъэкӏуэду, лӏэужьиблкӏэ акӏэжкӏэ дыӏэбэрэ ди благъэхэри икӏи дымыгъэгъуащэу жылэ махуэу дыщыӏэну Тхьэм жиӏэ. Бзэр ди хабзэм къыхэкӏыуращ, е хабзэр бзэм къыхэкӏрэ хъун, сыхыхьэнкъым философием, ауэ дауэдэу щытми, хабзэри бзэри зэгъусэщи, нобэ хабзэр зетхьэу щытмэ, а хабзэм къыдекӏуэкӏ бзэри диӏэн хуейщи, мы нобэ къэпӏэта ӏуэхур, темэр ауэдэ зыгуэркӏэ щхьэпэн мэхъури, Тхьэразэ пхухъу, уи щӏэныгъэр убагъуэ. Кърихьэлӏауэ хъуари Тхьэм фигъэузыншэ, фӏыкӏэ дызэхузэхэ.